Bakunzi ba B Info Plus nongeye kubaramutsa ndabaha n'ikaze makino igano cyacu cy'uno mugoroba turacari igenekezo rya kabiri kwezi kw'icenda mu mwaka w'2025 nongera ndamutsa cyane abantu bose dukurikirana aho baherereye hose yabari ngaha mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi abari mu Rwanda, Tanzania, Uganda, Congo, Zambia, South Africa, Mozambique n'ahandi henshi muherereye muri Afrika tutibagiye bari muri Amerika, Asia, Europe umve ko turamukije ndetse tunabaye n'ikaze mwakino kiganiro cyacu cy'uno mugoroba. Yese ngo bisanzwe turi kumwe n'umusisanguzi muri studio niwe twiye kubana mwakino kiganiro ntangura ndamuramutsa cyane ndamuha n'ikaze mwakino kiganiro bwana umusisanguzi ikaze kandi kuri B-Info please. Urakoze cyane bwana journaliste kumpa ikaze. Ego. Nawe nizere ko umeze neza. Ego. Kandi ndamutsa abadukurikirana aho bari hose. Ngoma namwe kuramutsa abari mu gihugu cy'u Rwanda. Yes. Abaturage mino misi tubanye neza cyane. Ndabaramukije cyane. Hariho nuwansabiye ko bontwara kwa muganga gukora ko mu mutwe hatabameze neza. Ndamuramukije nawe ahari. Abone ko komantiri we nayibonye. Ahubwo atanga ubufasha kugira ngo umunyarukane kwa muganga. Ego. Butaradegera gose. Cyane gose. So reka nce ndamutsa rero n'abari mu Burundi, abari muri Afrika yose n'atandukanye. Mwumve yuko tubiyegereje cyane muri kino kiganiro. So imbere yuko bwana journaliste winjira mu kiganiro nyezina mbabarire gato ngire kano ngomba guhanura bamwe n'abandi. Cyane gose. Take time. Hariho abantu iyo banse umuntu bamwankana n'utwiwe twose. Ego. Kandi niko bimeze. Yes. Nabyo byiza kuko aho ntabwo buri njyaje. Ego. Ariko rero hari ibintu ndiko ndabona bikanantera n'ubwoba. Ego vy'ibiki. Reka ndakivuge yonyene uko ndakibona. Hariho abarundi banka abanyarwanda n'imitima yabo yose. Sivyo? Kandi bakabanka muri rusange. Akanka umunyarwanda abanyarwanda en general. Ku buryo bari babonye publicité y'umunyarwanda twacishije mu kiganiro cyacu. Yes. Bararakara hari ababigaragaje muri commentaire, hari n'abadutelefone babitubaza, hari abatwandika babitubaza. Mu by'ukuri ni byiza yuko tumenya ko umuntu n'uwundi. Sivyo? Usibye gusa izi mbibe zitandukanye ibihugu ubundi abanyafrika turi bamwe cyane gose. Kara ni imwe. Ni twese umubiri umwe. Nta mpamvu nimwe yari ihari yotuma umurundi yanka umunyarwanda. Nta n'impamvu nimwe hari yotuma umunyarwanda yanka uburundi. Ariko kubera ubutegetsi bubi bucanishamwo abantu bamwe n'abandi biriko biratuma abantu turiko turankana tuzira ubutegetsi bubi. Ego. Ndibuka hari mu kibimba hamwe bahamba b'abanyeshuri bagwa mba ntihenze ni buta mba ntihenze sinibuka neza. Hajya ku kibutso barabanditse ko ngo plus jamais visa. Sivyo? Ego. Mu nyuma barabihindura baca bandika ko plus jamais ça. Nukuvuga barabanditse ko ngo ibintu byakorewe hajya ntibyigeze biboneka mu mateka y'isi. Ego. Munyo wacha bahinduka barahindura bati oya ahubwo ibintu nk'ibi ntibize byongere mu mateka y'isi. Sivyo? Natwe twifuza yuko abategetsi bacanishamwo sinivuga bene gihugu. Ntaco mwosho mvugo. Abategetsi bacanishamwo bene gihugu ntituze twongere guhura nabo, kubonana nabo. Imana izibaturinde kabisa izi anude abategetsi banywanisha abene gihugu. Abarundi turanyotewe kubona tuko turasabana n'abanyarwanda. Cyane gose. Turabinyotewe kandi numunezero wacu kuzokwisanga abanyarwanda twasubiye gusabana atabujyajya burimo. Yes. Mugabo still hakiri ubutegetsi bufise ibyo bagomba kurondera hanaka. Ego. Bugaca bufata politike zabo mbi bakazishira mu bene gihugu ni ngwane komeye cyane. So rero ijya publicité twacishijemwo nagira uwo bicafuza kandi no mukanya turayicishamwo. Yes. Kuko ni umufatanya bikorwa namwe nimba mufite ibyo mugomba ko tubamamariza nikaze kabisa. Imiryango iruguruye ku Barundi, ku Banyarwanda, ku Bakongomani, ku Batanzania. Wowe ufise ibintu uziko
fan base yacu byo bagira akamaro urahawe ikaze cyane gose. Hari kantu waruvuze numva no kongera ko gato, waruvuze yuko hari umurundi usanga yantu umunyarwanda ku rwego rwo hejuru, ariko sinubaze yuko ivyo bintu bari byiza kuko abantu ushobora kubankira muri angine hari bose nibibaho bose nibameze kumwe bro. Nivyo nkunda kuvuga, babona igihugu kiri sacré, niyo mpamvu kigwanirwa cyane gose. Bivuze ngo rero nimba umurongozi w'igihugu uyu munsi abaye mubi, azuhava ejo haze mwiza, canke naho kandi mwe muzosura, canke naho yasimbuye mwiza. Bivuze ngo rero abene gihugu tuguma turi sacré cyane gose. Iyo tutagiye kwivanga muri ajya matwarire mabi ujya mu president bari mubi, abene gihugu tuguma turi sacré nk'ibihugu tuba turimo. Rero nabivuze neza, ntiyakagira umurundi yanka umunyarwanda amuhora ngo ni umunyarwanda. Ntiyakagira umunyarwanda yanka umurundi amuhora ngo ni umurundi. Kujya umurundi ashobora gufika n'umunyarwanda, na kujya kujya umurundi ashobora gufika n'umurundi, nka kujya umunyarwanda afika n'umunyarwanda, bazotume bapfa nk'ibyo basi. Atari urwango nuvuga rushingiye akumbibe z'ibihugu. Asante sana bwana Musanguzi kwizo mpanuro nziza uhaye ku badukurikirana. Teko turabibona cyane byibonekeza mu makomantere, ariko twizere yuko dukwiye kubonana twese nk'abantu kandi basangira urubibe rw'igihugu byinshi, kuko dusangiye akaribi ntaho tuzoshirana. Promosi idasanzwe ku ndwara zitandukanye harimo nka diabete, hypertension, hepatite, impyiko na prostate. Waba sugira ububabare mu nda bushingiye ku moko y'inzoka zitandukanye nka amibe, teniya n'izindi, cyangwa ukunda kugira ibibazo byo mu nda bidasobanutse, ufite se ahubwo indwara z'uruhu cyangwa ukeka ko wahumanyijwe, yabazaniye promosi idasanzwe kuko ubu kuvurwa ari nk'ubuntu. Abangaba bafite inkomoko muri Tanzania kuko bakorera muri East Africa yose ndetse bagakorera no mu Rwanda. Bafite ubunararibonye mu kuvura bakoresheje imiti ikomoka ku bimera. Bavura cyane abagore bakunda kugira ibibazo mu myanya y'ibanga nk'ama infection, imihango idakama n'ibindi. Bavura kandi n'abagabo bagira ubushake buke mu gutera akabariro n'abatishimira ingano y'igitsina cyabo. Bakagira umwihariko kandi mu kuvura abakeka ko bahumanyijwe cyangwa barozwe. Ni inzobere mu by'ubuzima, bahamagare kuri nimero ziri kuri ekra yawe bagufashe. Akarusho nuko aho waba uri hose ku isi bakugezaho imiti yabo kuko bakorana na DHL. Bwana Musanguzi mu gano giheze nari navuze kubijanye n'umutekano, novuga yuko udakwiye cyangwa ari muke mu gisagara ca Uvira. Hari bidasanzwe, hari bivugwa byinshi, hari uruhagarara, kumbure abenshi bashoboye kumenya ico byavuye ko nabandi bataramenya ico byavuye ko byinshi. Ico gihe nina kwanye ushobore kutubwira icyateye uruhagarara wazindutse ngaha mu gisagara ca Uvira. Bwana journaliste, uragize neza kuzana iyi point. C'est vrai muri Uvira hazindutse hari uruhagarara, kandi wanashaka gwamaze nk'umunsi wose, aho byagiye kugaragara ko atabikorwa byakoretse ukuri kwamye, biturutse ko novuga habaye ibyo bita mandamano yakozwe n'abawazarendo kugira ngo bashobore kwiyamiriza ujya General de Brigade Gasita. Uyu Gasita, General Olivier Gasita, abawazarendo bamwagiriza yuko ari umunyarwanda. Ni umujenerali wa FARDC, mugabo muri babandi baronse feve yo kwinjira muri FARDC biturutse kuri leta y'u Rwanda. Bamwe bari mu kiroro cyo ka Laurent, hama urazi ko haba amaseserofe barabakantone, hama bamwe babademobiliza abandi binjizwa muri FARDC. Uyu Gasita ari muri bajya. So abawazarendo rero ugiye kuraba amafakti batanga yo kwiyamiriza uyu General Gasita, arafise ifatiro aya mafakti cyangwa se ibyemezo abawazarendo batanga. Abawazarendo bavuga yuko uyu Gasita ari mu batumye cyangwa se mu bahaye inzira inyeshamba zo kujya Kanyaru z'u Rwanda kugira ngo zifate Goma no kugira zifate Bukavu. Ibi barayimwagiriza, kandi ugiye kuraba nta media nimwe zaba zijya zivugira abo hakujya ya Kanyaru zigeze zibeshuza izi fact z'abawazarendo. Nta n'umuntu n'umwe ari arashobora
kwigurubiza ngo ashobore kuba yo kwiyamiriza izi fact abawazalendo batanze. Rero abawazalendo bakubwira bati ibigeragezo mu by'ukuri ku isi birama, ariko kuri iyi ncuro batugerageje ku rugero rwaho tubona ko no kwihangana bidakunda. D'abord ibi bije mu gihe hasanzwe hari tension iteye ubwoba hagati ya FRDC na wazalendo muri Uvira. Iyi tension twebwe abawazalendo twari twateye intambuko turasanga FRDC turabiganira turaya iraba apeze. Mugabo baciye banyara muguzuye batuzaniye umuntu tuzi neza ko ari umutretre. Aha rero baratugerageje ku rugero rwaho tudashobora kwihangana. Iki ni cyambere abazandi bavuga. Ikigira kabiri bagaca bavuga bati uyu muntu aje kandi mu gihe amaze igihe izi nyeshamba zo kujya Kanyaru zikeneye igisagara ca Uvira zarakibuze. Kumbure bamuzanye kugira ngo aborohereze nkuko yaborohereje muri Goma na Bukavu. Kubw'ivyo rero twebwe abawazalendo n'abenegihugu muri Uvira turiyamirije twivuye inyuma uyu muzo wa General de Brigade Gasita. Ubusanzwe ayoboye kano karere nta kintu na kimwe tumwagiriza, turamwemera kandi turamuyoboka, turanakorana neza cyane gose. Twarajanye ku ngamba nyinshi zitandukanye kandi aho twajana hose twagira amareusite. Rero turasavye abari ahaguma uyu Gasita nawe bamudukurireho barabi bamujana. Nicanke naho uyu twebwe abo wazana dufise ngaha muri Uvira nkamwe hari amakosa abo bamutoyeko ku nzego zo hejuru nta ngorane nagende, mugabo batuzanira uwundi w'umukongomani d'origine. So urumva rero journaliste aba wazalendo ntabwo barira gusema kandi mu by'ukuri bari bakwiye kubatahura kubera ko ubugi ngoma yagukanze irahuma ugahunga kandi utambana mukeba nta kubita urugohe. Uyu muntu mu gihe aba wazalendo bamugize ko amakenga dufate n'ubwo ibi baba bari kuramuvuga ko atari ukuri byo bari binyoma, birahagije yuko batahura akababaro k'abawazalendo uyu General de Brigade Gasita bakamukura bakamusubiza iyo bamukuye cyangwa bakaja kumwafekta ahandi, kuko ndiko ndabona nibanganganiza kutamukuraho harasubira kwaduka amasasu hano muri Uvira hagati y'abawazalendo na FRDC. Kuko abawazalendo ntitorera ntinihanganira na gato uyu mu General Gasita ntibamwihanganira yuko ashobora kuguma hano muri Uvira magingo basanzwe bamufise ko izo mauvaise pressentiment. Kandi burya na FRDC irashobora kugira akagagazi kamugumizaho motive yo kwanka agasuzuguro bimwe bita akanyerigabo. Ibi rero birakwiye yuko bifatigwa umwanzuro hakiri kare ibara ritarasura kugwa hajya mu gisagara ca Uvira. Ariko bwana musangazi ku rundi ruhande wavuze yuko abawazalendo bo bavuga yuko ari umunyarwanda mugabo ari kuri coalition y'u Rwanda niko no bivuga bavuga ko nawe ari we amaze abanyamurenge bene wabo hari mu misozi miremire. Uyu Olivier Gasita nahagaze rero muri rusange bwana journaliste politique zikinwa kwinshi mvugo babandika ni na politique zirarutana sivyo. Twarabonye abantu benshi izi nyeshamba zo kujya Kanyaru zagiriza ko bagiye bazimerera nabi ku mirongo rugamba mugabo barengukijwe mu butungane hari Kinshasa. Bivuze ngo n'uyu Gasita izi nyeshamba zirashobora kuba ziko zirakina wa mukino w'igikere. Gikere bakibwiye nti tugute mu muriro ngo yahajya niho nibera vraiment nta problème ni munterereye tugute mu mazi ngo yo hajya muzuba munyishe carondera ko bagita mu mazi kugira ngo bigende neza bibaze ko bakiroshe. Urashobora gusanga rero izi nyeshamba z'u Rwanda
ziriko ziravuga nabi uyu gasita uyu ko ari wazibangamiye niki kugira ngo bikunde ko botera impuha abawazarendo bamwemera hano muri Uvira. Ibi byose n'amasupposition nta fact nabifitiye sivyo. Mugabo ugiye kuraba ibyo abawazarendo bavuga nibi vyiko warisyo y'izinyeshamba z'u Rwanda bavuga, urashobora gusanga izinyeshamba z'u Rwanda zikeneye ko ugasita aguma hano muri Uvira mu kwerekana yuko yoba azibangamiye cyane gusumba. Mugabo ikibazo umuntu aca yibaza, none uyu gasita yayoboye igitero cyo mu Minembwe bigenze gute? Niwe yatwara ryaheje baza barahindura ahubwo uno munsi wo wavuze si wavugeje. Nivyo ndiko ndakubwira, iki ni kibazo umuntu yo kwibaza. Izi drone bavuga ya komanze zije kurasa mu Minembwe yazikomanze en qualité doki katari bwahabwe aka karere ka gisirikare. Ibiro ni ibintu biteruje bona journaliste kandi mu byukuri abakongomani bari bakwiye kuraba ibihe barimo. Ntibari mu bihe byo kwanjanjwa, ntibari mu bihe byo gufinatwa, bari mu bihe byo gufata ikibazo au sérieux. Kuko umwansi wabo ntahunyije. Nta n'umusegonde numwe amara atari karahindagura imikenyuro. Niyo mpamvu rero nabo ntibagomba gutakaza umwanya na mutoya mu bintu bitagira akamaro. Nk'iki kibazo nicagomba no kuza ngabona journaliste. Kubera yuko ataranashikana muri Uvira. Abawazarendo batangiye kumwiyamiriza bacumva yuko yagenywe. Ibi bacumva ko bamwiyamirije bagomba guca babihindura hiyo atarahunywa ntajya ku butaka bwa Uvira. Aha bakeneye yuko abawazarendo bamumesa bawumerere nabi baca baja ku ma social media atandukanye kwitangaza makuru ngo abawazarendo ngo bishe ngo umuntu w'umunyamurenge. Bajyaho nyabuko nibyo bariko barakora. Kandi batangiye kumuyamiriza imbere y'igihe. Iyi ni imwe mu mitego bariko barakinisha aba bana. Niyo mpamvu rero bona journaliste jewe ndasutiye n'abawazarendo. Kubera yuko mu gisirikare hakwihenda wo kwihekura. Urumva? Akarusinze ko warukazi wewe. Kwanu karakomeye cyane. Hakwihenda wo kwihekura. Umuntu wamaze kumucura kari umwasi tabira. Uratabira. Kuko udatabira araguhitana niko bimeze. Nta mpamvu rero yuko uyu muntu yoguma muri Uvira magingo bamaze kumugirako amakenga. Cyane gose sanze hana baramusanguzi ariko mudukundire gato tumere nkabigarukira ngaho iwacu mu gihugu cacu cy'u Burundi. Fatiye ho jambo kamusi sanguzi yavuze mu gigano caka aho yavuze yuko kenshi iyo izinyeshamba zigize kayisite mu bitero ziba zagavye mu Burundi iyo bahari abantu barara ku macupa baryohewe hari ubu bareba tugara kubera ku munezero wabo bantu mu gihe tuzi ko basotera gufata Burundi n'igisagara ca Bujumbura. Bwana Musisanguzi ashobora kutubwira impamvu wowe wavuze ico kintu ndacyumviriye ubunyene ariko ndavuga ati reka ndakigarukana ugira ici tukitubwiyeko. Bon, bwana journaliste, ikindi kibazo gikomeye cyane uzanye. Kandi mu byukuri birakwiye ko n'abarundi tubimenya, asivyo. Izi ntambara ziriko zizabira muri Kongo. Mugabo twarabonye abanyepolitike b'abarundi batandukanye bigira imbonera kure zo kwerekana ko iyi ntambara ishobora gutandukira no mu Burundi. Sivyo? Bitwarabibonye. Mu gihe bari kwigira imbonera kure zo kuremesha bene gihugu babereka yuko izi ntambara twebwe mu Burundi zitaturaba. Mugabo bigize intambara bigize imbonera kure zo kwerekana yuko izi ntambara zishobora Burundi buri muri danger. Voilà, Burundi buri muri danger. So iki rero ni ikintu bona journaliste leta yacu yagomba gukorera ko neza ikababaza ibyo bimenyetso bafatiye ko mu kwerekana mu kurema ubwoba mu bene gihugu yuko mu Burundi ntambara ishobora kwaduka. Bivanye n'ubuhinga bafise mu gisirikare abo bantu bashobora gusanga bafise ifatira. Abavuze amajambo n'abasirikare. Par exemple, Gaston Sendemo n'umusirikare. Igisirikare cigiye. Abantu badugukana kumbure baratubwira ukuri. Nivyo nshatse kwereka bona journaliste bivuze ngo hano mu Burundi. Ndahamya yuko sinzi ko guhamya ari kirundi ngira ni kinyarwanda. Mu kirundi ndemeza yuko hari abantu bashigikiye ijya ntambaro muri Kongo yuko yo kwaduka no mu Burundi kuko hari inyungu boyironkamwo abari ngaho mu Burundi. Sivyo? Kandi kinasone tsantsira kivuze abari bateze gukamisha intambara u Rwanda
gotanguza ku Burundi nibacire birarura barabihombeyemo sivyo bivuze ngo rero je ndemera muzehe kari mbonera kure muzehe yarabonye ko ari abantu batinza gusa intambara tangwa hano mu Burundi bayirindiranye igishika banayinyotewe kugira ngo bayikamishe bene aba rero niba abantu usanga bibereye mu Burundi mugabo bariko batanga intererano hehe muri M23 munyeshamba ibi niko biri bibereye ngaha mu Burundi bariko baratozera vitayema y'inyeshamba z'u Rwanda bibereye ngaha mu Burundi bariko barakorera recruitment mu bana babo mu bana b'igihugu zijyanyeshamba z'u Rwanda aba rero nibo novuga ari amaelema danger cyane ku Burundi kandi franchement leta yacu niyareka niyaturekera umwidegemvyo wo kuvuga ibyo twigombeye atasuivi ihari ngo nakavuze ikintu kitagenda neza bamusaba ama preuve kugira leta igikorereko tuzoza kwisanga muri vya bihe za Europea zahungisha abantu bakisanga imahama nivyo bihe tuzoza kwisangamo kuko nimba je nkuno kucira kuri media nkubaho nkavuga ati ibujumbura amagrenade ni menshi bayatiye hana ata n'urusasu rwahavuye tani imbeho yatitaye kwisafuriya hama leta nize ngo imbaze wa muhungu byo nibiki kuravuga wabikuyehe aha tuzoza gusanga twasubiye kurema ubwo mu bene gihugu bahunge amahoro kubera iyi minwa yacu uku kudakunda igihugu so bona journaliste rero mu Burundi hariho abantu badatahura umugambi wa leta tuze turabivugana sivyo twebwe mu Burundi tuzi yuko ivy'amoko twabirengeye cyane gose hisunzwe amasezerano yiyarusha biniko biri mugabo hariho abakubita gatoki bariho batanejerejwe nuko kuntu abarundi dufatanye mu nda badashimishwa nuko umuhutu arongora umututsikazi badashimishwa nuko umututsi arongora umutukazi badashimishwa nuko umutwa arongora umuhutu kubera ko bafise inyungu muko bano bantu bose baguma bacanemo nukuvuga babona igihombo mu bumwe bw'abarundi aba bantu barahari kandi bazokwamaho niyo mpamvu iyo tuvuga ibyo hakurya dukwiye no kuzaga tukavuga ibyo ngaho iwacu tukabisubiramo kuko uzubigendereze bona journaliste nabivuze kare hariho umubare iyo M23 akoze operation ikaresisa bakesha bararabazimazemo zirahera bakaja no mu njabuka zikabura kumbure sinzi nge bacaza kurondera za rugombo n'ibindi kubera gusa barare bacinya kadiho kubera iki M23 inyeshamba zo hakurya Kanyaro zagize resite birashoboka mugabe zatikuwe baragandara none aba bantu tukabeshana nabakunzi b'igihugu cy'u Burundi nabansi b'igihugu aba rero bafatanije nababandi baja ku ma social media bagakoma induru ngo nkamwe leta itokura FDNB muri Kongo ngo M23 agaruka ngizo turasa abanzo turasa izo dutikurira hamwe M23 izo dutikurira hamwe iyo confidence uwo muntu afitiye M23 gusumba FDNB ni confidence nyabakivira naho ziyayikura pe iyo confidence ayikura hehe ko wari muri babandi babona inyungu muri réussite za M23 cyane gose magingo twebwe tuzi ko intagoheka zacu ari gisirikare ciyubatse bien kabisa kiziramoko namoko kiziramoko aharu umuhutu abari n'umututsi kandi bose barahiriye kugwanira igihugu hagacaza uwundi akarema ubwoba mu gisirikare cyacu usibye ko atonabishobora bijya c'est vrai
abene gihugu bafise imitima ihuha birabahungabanya birabatera ubwoba wanashaka n'abavyeyi bafise ingabo muri Kongo abana bari mu butumwa muri Kongo kumbere bashaka kuba bogira ubwoba bamuse bijya mugabo bijya ni nul et sans effet ku ngabo z'u Burundi nul et sans effet nta n'umwanya ntaco byo nivyo bahungabanya ariko byari bikwiye ko leta ihaguruka bigika byanka ikavyiyamiriza kuko nimba tuzoguma ture mu bwoba mu bene gihugu leta ikihorera nukuri kwa Mungu tuzosanga basubiye guhunga tuzokwibuka kuyora twashije yes ikindi ngomba kuvuga gihambaye cyane mwana journalist gihambaye cyane sinda kuvuga amazina y'abantu kuko murazi ko ntabikunda je nkunda kuvuga en general kugira ngo abantu bumve iyo tuba tuko turaje ubu rero tu updating ubu heze gusaba ubuhungiro mu bihugu by'abazungu babanje gucafuza inzego z'igihugu cyacu n'igihugu cyacu sivyo akaja ngaho agakora akantu kari public je dis bien agakora akantu kari public agaca yiruka atanu amurondeye atanu amuriye n'ugwara agaca hungira muri bya bihugu by'abazungu agaca cyanga fact akakantu ngo kubera kajya kantu navuze gusa ngo leta iri kiranyirukako inyica bariko bashaka kunyica ndabasabye mu nkubuhungiro ibi nivyo vyeze hano mu Burundi abarundi baravyonga iyo yaronse agatru ko kugira ngo ashike muri bya bihugu by'abazungu acagenda ari yaranje akavyonga mu gihugu agakora akantu kari public kugira ngo ashike muri bijya bihugu by'abazungu avuga ati ncitse ku icumu ndahatswe kubera nayo ko nshira ukuri ahagaragara ni binyoma byambaye ubusa bariko baravuga none abarundi tuzogeza ryari kudakunda igihugu cyacu tuzovyigishwa ugasanga umuntu arateguye event atumiye abantu irimwe abantu barenga 5,000 10,000 kugira gusa arondera ubuhungiro agaca arondera akantu gusa kubita muri ya event yironkera ubuhungiro w'umurundi bagaca baza ngaho rero ngo nibo bakunda Uburundi gute bariko barabucafuza ko buriko barabagira nabi kandi bariko baravyonga bagaca bumvisha makungu yuko abantu turi mu Burundi turi mu gasho tudafise ubwigenge abantu tudafise ubwigenge iyo abata freedom twari dufise abo bose baguma bavyonga leta y'abatera ikamba nukuri kwa Mungu indege mugabo burira ku kibuga c'indege aeroport meke ndadaye bafise na visa atano biruka atano wariye n'ugwara mugabo bashitseyo ducitse ku icumu umuntu ashitse ku icumu agenda n'indege cyo bahindura ururimi agenda n'indege umuntu ashitse ku icumu wapi ibi rero nivyo byatumye bwana journaliste mvuga yuko hariho abarara baraserebura iyo zijya nyeshamba z'u Rwanda zagize khabisite ibi ndabizi hano hatandukanye bariho franchement iyi si nkuru yo gushikuza ndabizi hano hatandukanye so niyo mpamvu rero abarundi turakwiye kwikibuka nta munyamahanga azoza kudukundira igihugu nawe nta n'umunyamahanga azoza kutwubakira igihugu nawe aba bose mwumva ngo nabaguza tunga bahehe bazana imita mu Burundi ni nyungu barondera si urukundo rw'igihugu bafise ntibadukundira igihugu na gato ni nyungu ni investissement ni nyungu barondera niyo mpamvu rero twebwe tugomba gufata iya mbere mu gukunda igihugu cyacu tukagikunda kabisa tukagikundisha n'abana bacu abanyamahanga nibabona how much dukunda igihugu cyacu bazogikunda nabo cyane gose bazogikunda kuneza cyangwa kunabi sans doute mugabo nitwaguma tuvyonga mu gihugu tugaca duhungira hajya hakurya ngo ncitse ku icumu bazogikunda bya wapi kabisa nta mpamvu nimwe yo kuboza mu gihugu nabe naco bakivuga nabi ntibikunda ni bimwe mu kindi bavuga ngo kwa nyokorome ngo hagezwa na nyoko burya nyoko akubwiye ko nyokorome ari umurozi nujayo cwa ubire none uja gukora yiki aba rero barundi bamwe bariko baratuvyongera twe twibereye ku murindi w'iterambere turiko turubaka igihugu cyacu
turiko turadusanasana ngene bari bacononye mugabo hariho abandi barari jo n'umurango muri laboratoire yo gusivya igihugu barementanya ibinyoma barondera ibintu bitagira uko bingana nonongira warumvise yuko hariho n'abandi bari baremye imigwi ngaha mu gihugu yo kunyuruza abantu bakanyuruza umuntu kanaka bagaca baja kumbuga ati naka yazimiriye aha naha yafashwe umwanya uyu n'uyu sivyo mu nyuma ngo yatowe ikiziga zo ni za fokodege hariho abantu bapangiye aya masenariyo y'ubugugu atacafasha abanyagihugu bagaca bakubita mu gatuza ngo nibo bakunda igihugu bya wapi bari kubagisabira ibihano umwanya ku mwanya mugabo bazovumwa n'Imana ndakurahiye nukuri bazovumwa n'Imana kuko nta muntu yahemukiye igihugu yigeze agira umugisha ushaka ugendereze nimba ndazi kuwemera no mu mateka ya Bibiliya igihugu camye kigwanirwa mu mateka camye kigwanirwa rero sinumva umuntu abona abandi bari kwagwanira igihugu agacija kubagwana mtu wa wapi huyu nakazi kabo cyane gose bana musanguzi tuyaze vyinshi n'amasari karaja kure nyamba atakindongera ko mbona twosezera dukurikirana nta byinshi ndi bwongere ko bwana journaliste nukugira resume sibye cyambere nuko abarundi tugomba gutabura ko turi umwe mu butandukane bwacu turi abarundi hejuru yo kwitwa muhutu hejuru yo kwitwa umututsi hejuru yo kwitwa umutwa hejuru yo kwitwa umusiramu waba umukristo waba umuyisilamu waba umupagani utagira aho winjirira waba mugufi cyangwa muremure waba inzobe bwirabura hejuru ibyo byose utangura kwitwa umurundi cyane gose sivyo kandi muri ubwo butandukane bwacu tugomba kuduzanya cyane erega n'Imana yabikoze Imana yaremye mugufi na muremure kugira ngo babuduzanye haba abatunzi n'abakene kugira ngo bafashanye mugabo twebwe turiko dufata ubutandukane bwacu mu kwitandukanya cyane ibi rero ibi ni bihave abarundi turi umwe wanashaka n'abanyarwanda turi umwe n'abanyarwanda turi umwe nta mpamvu yo kubona umurundi n'umunyarwanda ngo umubone nk'inyamaswa umubone nk'aho ubonye umwazi wapi ibyo ntibinakwiriye abarundi abanyarwanda tuvuga ururimi rusa turatahurana rero nta mpamvu yuko twoza turajyana reka tureke abo bahisemwo kure mu gwanko mu bene gihugu ubwo gwanko rubandanye muri bo mugabo abandi tugume twibumbatiraniye cyane rwose sana bana musanguzi ndanashimye cyane abantu twabanye makino kiganiro byinshi mwabyumvise nizere yuko mwanatahuye rero commentaire ni kibanza cyiza twasiye kugira ngo mushobore gushiramwo intererano zanyu tunabibutsa yuko abantu bakeneye kuja mu group WhatsApp harimo link ya mbere ariyo mwinjira kugira ngo mushobore kwijoininga muri group muze muraronka amakuru agezweho ico cyane yo mu karere reka ndangize ndabifuza kugira ijoro ryiza kumbure tuzosubira ku munsi w'ejo mu biganiro vyejo bye bye